Esther a lian 1. Kumpinu Vasti in kumpipa Ahasuerus thu nial. Hih lai a kigelh thupiangte pen India gam panin Ethiopia gam dong gamneu 127 a uk Ahasuerus hun lai a piang thu ahi hi. Hih hun laitakin kumpi khua ahi Susa khuapi sunga kumpi tokhom tungah amah tu hi. Ama uk a kum thumna kumin ama nuai-a a uliante khempeuh le a nasemte adingin pawi khat bawlsak hi. Ama khut nuai-a om Persia le Media galkap mangte le ama nuai-a uliante le ama nuai-ah gam a uk sawnte a om laitakin a kumpi gam hauhna le ama thupi zia zuana ni tampi sung, ni 180 sungtak a lak hi. Hih pawi hun a bei khit ciangin kumpi khua Susa khuapi sunga om milian, mineu, mi khempeuh adingin kumpipa in pawi khat a bawl hi. Tua pawi pen kumpi inn huang sungah kibawl a, ni 7 sung kibawl hi. Tua huang sungah suangkang khuamte kiphut a, khaumal neu le khaudup san tawh ngunkualte ah kikhihin, a kikhai dalna puanpakte kikhungin, suang manpha a san, a dum, a kang le a vom, a nam tuamtuamte kizangin, a kizem suangphah kiphah tungah kham le ngun kibawl lupnate kikoih hi. Khamhai nam tuamtuamte tawh zu kihawm a, kumpipa hauhna tawh kituakin deihdeih-in zu kizang hi. Tua lai-ah zu nekna zia pen kihahpiak cih om lo hi. Bang hang hiam cihleh mi khempeuh in amau duh zahzah bek a neksak nading uh kumpipa in a nuai-a a uliante thu pia hi. Tua banah kumpinu Vasti in zong numeite adingin kumpipa Ahasuerus inn sung mahah pawi khat a bawl hi. A ni 7 ni zu nekna hangin a lung a nop ciangin kumpipa in ama na a sem inn sung mang sagihte, Mehuman, Biztha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethar le Karkas-te sam a, mite le uliante mai-ah kumpinu Vasti a melhoihna a lah theih nadingin a kumpi lukhu khusa in ama kiangah a paipih nadingun a sawl hi. Bang hang hiam cihleh tua nu a mel a hoih takpi mah ahi hi. Ahi hangin kumpinu Vasti in inn sung mangte thupuak kumpipa sapna a nial hi. Hih a nialna thu ah kumpipa heh mahmah a, a hehna hangin a sinso hi. Tua ciangin kumpipa in upadi siam a mipilte thu dong hi. Bang hang hiam cihleh upadi le biakna lam thutheite khempeuh thudot pen kumpipa zat ngei khat ahi hi. Ama geinai penah a tu mite pen Persia le Media gam ulian sagihte ahi Karsena, Shethar, Admatha, Tarshish, Meres, Marsena le Memukan-te hi uh a, kumpipa kiangah a hawh thei kumpi gam sungah ulian pente ahi uh hi. Inn sung mangte tungtawnin keimah kumpi Ahasuerus thupiakna bangin kumpinu Vasti gamta lo ahih manin kumpinu Vasti tungah upadi tawh kizui-in bangci kihih ding ahi hiam, a ci hi. Tua ciangin kumpipa le uliante zakin Memukan in dawng a, kumpinu Vasti khial hi. Kumpipa tung bek hi loin kumpipa Ahasuerus ukna gam sung khempeuh a om uliante le mi khempeuh tungah zong a khial ahi hi. Kumpinu gamtatna thu numei dangte khempeuh in thei ding uh a, hih thu hangin numeite in a pasalte uh simmawh ding uh a, amaute in kumpipa Ahasuerus in ama kiangah a pai dingin kumpinu Vasti thu pia napi-in pai lo hi, ci ding uh hi. Hih banga kumpinu gamtatna thu a za Persia le Media gam numei liante in kumpipa nuai-a uliante tungah tuni mahmah in hih thu gen ding uh a, kisimmawhna le kizahtak lohna tampi piangsak ding hi. Kumpipa in hoih na sak leh kumpi thupiakna khat paisak inla, kumpipa Ahasuerus mai-ah Vasti a kilah kik nawn loh nadingin a kikhel ngei nawn lo ding Persia mite le Media mite upadi sungah gelhsak in. Tua ciangin amah sangin a kilawmzaw numei khat ama za luahsak in. Tua banga kumpipa thupiakna thu kumpi gam sung khempeuh ah a kizak ciangin numei khempeuh in a neu a lian amau pasal ciat zahtak ding uh hi, a ci hi. Kumpipa le uliante in hih ngaihsutna hoihsa uh a, Memukan gen bangin kumpipa a gamta hi. Pasal khempeuh pen ama innkuan sung ukpa ahih nading le ama kampau a kizuih kim nadingin kumpipa ukna gam khempeuh ah amau lai ciat le mi khempeuh tungah amau pau ciatin laikhakte kigelh hi.